guide us and protect us and bless us all the time, Lord. And we love you, Lord. We thank you for everything. In the mighty name of Jesus' name we pray. Amen. Happy birthday to you. Okay, dates, so we're going to the Hilayan Adventure Park. And mag-rides ni bahalag kind of gloomy ang train ng weather. Putihag daw po eh. Mangutan na taron. Ulan man. Okay. Honest sila de Rey. Michael Jackson. Dagan kay tao diri karon guys. Amon tong ako mga pasak. Mama, bayad pa tag environment. So aside sa entrance, magbayad kami og environmental fee nga 25 pesos each. Ay, ganun. Ana din na diri environmental fee. Magbayad dali sa. Dire. So, yun nakadagan ang mga tao karon guys. So, sige ka muna dong. Ay, sige sila. Hi guys. Sige. Picture sila ran. Mana? Picture sila kasi picturean ta nila. Okay, hi. Asa yata ticket? 14 may kabuok. Okay, 14 may kabuok. Sige, head count. Okay, stop sa. Kaway, pod. Kaway. The adventure begins, balag ulan. Okay guys, manakay may og hanging bridge. Yay! Yay! Manakay may hanging bridge kay manakay may lodge. Amen! You're not afraid, we're not scared. Ano masasabi mo sa rainbow slide? Ingana yung bation, kung tama na ka sa rainbow, mag-slide ra ka. Ano masasabi mo? Solo ni. Kasi solo, mag-isa-isa mo alangan. Napon ni sila. Kaming duha, sabay. Ina lang ha, 7 mong edad. 4 feet man daw below. Okay guys, na namin sa hanging bridge. Kaway. Yan lang guys, oh. Hanging bridge. Bobo ka man yan namin eh. Bubura ka na pa. Bubura kayo na. Siguro kayo mga 5 kilbit. Oh, no jumping, no running, no horse playing. No jumping, no running, no horse playing. No cripple arms. Oh. Jump, shake, no jumping, no running, okay? Dali lang ha. Sige, Ayaw sa. Una! Dito dapat kamerahe. Kadali lang. Hello guys. Sige. Ay, kuyog ba? Ayaw laging uyog ka. Ayaw lala, wala gina. At ba yung walang uyog? Si Dice ba? Ano si Dice? Ha? Do. Really nice, good. Hello. Oh, ha? Bye-bye sa video, bye-bye. Oh, bye-bye sa video, Yang. Sige na. Andar na. Takar kayo, maraging cakes oh. Ngi. La. Okay. Bagay si Modong. Kaway lang. Ko. Chill lang ko. Dali na mo dagan. Go. Alam mo sa kanya lang ta. Dad, how much does the store cost? Ha? How much does the store cost now? Daddy, but like how cheese flavor of rice. Libre daw siya. Ano yung wapa mo ino? Kai. Wala peace of mind. Wala peace of mind. May picture be. Sa gipang kapoy nagbaktas. Oh. Pilat na rides. Kapoy, diyopak.
Nayopak na sis. Yopak baktas. What's your food? Right, what's your food? Yours is? Adobo. Same sila ni Daddy. Ang ilaha, wala pa. Wala. Karandan, ibibimbap. Sweet-sweet. Salad ako ah. And kape. Kidot, dilabi. Dugay mo order, mas dali mo ah. Ano na dugay man? Nasunod na ta. Ipaluwap na to. Mga team ibang gutom. Para, Hello, grabe ba? Team ibang gutom. Team ibang gutom. Bariyab. Yan. Sige, baba na, slide na, slide. Slide. Sige, go. Ayun na lang. Wait lang ba? Okay, wow. Slide again. Yeah, ilala, baby. Dili pwede balik. Mamugong, makasik. Pagdali. Sige. Okay. Okay, dyan po nagtatapos ang naming adventure. Ugba na po may manulod ra o. Diha ba ta napapicture good Lester o. So magsayo ta diha ugma. Tama rin yung 2 days. Kasi yung mangga ter. Karabi ng mangga na. Mais eh. Bata isa. Ay, may check. Okay, money lang Airbnb. Baalay 7. Tapos darag. Hala, gihago si sweet. Nailutuan diha. Magluto mi gay. Dili na. Dito ay problema mo ater kay ngano nami restaurant. So mao ni ang bahay kubo. Sige sweet, iturni mo sila sweet. Mao ni siya ang CR. Naman ay saga diha dong. Mo nang CR, okay, it's decent amount. Ay, Diyos ko Lord. Ayan na dong. Ang sabi diri sweet. Ang 4 bed. 4 bed. Kamu diri ma. Diri si Papa, si Ranran. Bom, kamu na. Supunin gatos ba? Uy, 200,000 palit ni Mamila sa iya. Ha? Anong masasabi mo sa strawberry mo? Strawberry. Wala, gwapong background diyan mo. Anong masasabi mo dito? Gwapo ba yan? Bigyan na sabon. Pagplato, bukas. Ha? Na dito, sabon. Ito daw? Okay, we're going to our dinner. So, sila naka-jacket ako kay Warag. It's not naman mainit. It's not mainit. It's not naman malamig. It's just chill. Underneath the pine trees. What it is? Pwede hindi ginit yung balay. Brag na uti. Ay, sashit! Okay, get inside. Nagpa-fog na today. No, that's spicy. Other way. Apit pa ni sa clip. Nanihapon may karon sa tanaw. Hilamos. Syarog mahutdan pa mong sabaw. Ay binuangi. Okay. Aso-aso po lang bulalo oh. Ha?
Kainin kita sa tandoy. Okay, the food is ready. The food is ready. Tinola, isa jud ka. Salamat kayo. Let's see it. No, okay, this is a food. Hi, Shrek. Wala ti jam? Kaon na ti jam. Daddy, oh, kanon pa ka? Then half, gabi na. So, muna nino, managkaon. Done eating. Let's go na. Good night. Okay, this is our room for tonight. Sila nice, basig mo ano to ba? Ganahan kay Mrs. Kay na diri. Sila nice ba? Basig mo ano to? Mabalin dire, dire. Okay na to sila dito. Igo na to sila. Igo na to sila dito. May heater. Oo. Oh, nice diri ang last night sa Saddle Ridge. Ganahan ko diri kay na ay pakapi. Wala lay wifi among room. Kailangan pa kamusaka diri. Lock the door first. Okay, let's go. We're going to... Yeah, we already locked the door. I-check ni mo. Yes. Okay, let's go. Going to have our breakfast. And we're going to the Halayan Adventure Park. Day 3. The Halayan Adventure Day 3. Dali na mo mga person. Nice po dito sa Saddle Ridge. Picture mo dyan, nice ilang cabin. Plant area there like lagi. Hey, there's plants there good. Hi. Check. Jam, matubang dali jam. Merry Christmas from Saddle Ridge. Pull the door. So, mo lang area. Ako lang area. Kompleto ang parking. Nasa restaurant. Nasa dagabis ang parking up there. Ha? Saddle Ridge. Mo ni siya. Oh, mo na siya Saddle Ridge. Hawakin mo. Oh, may gari din. So, mo nilang playground dyan. Pwede ko ako dito kang bagay. Ganda ganun. Hindi akong gabi diri. Grabe gabi nga. Mga sila ay magsugba sila diri uling. Sugbag bagol. Pero kung buntag, gano'n kasi pwede siya masuglas. Pero gabi 19 degrees sa puro gid ako mga kaumuran. So wala to sa gapo kayong play. Ay, nga na lang yun niya. So pag di pa train. Oo. Ayun Dako. ko siyang kahoy. So maulang ko, thank you Lord for another day. Gapo lang yun ang cabin na. Kita rin. Na. Nice no? Asa na? Uzi cabin na no? Ora to siya mag-breakfast sa niya. Breakfast. Okay, breakfast. Dito mo. Sabay si ano? Hindi mo sabay si mama, sila lang. Papa, o dyan, di mo sabay? Ano naman? Muna ang room sa Saddle Ridge. And then, ang room na mo is there. Duplex siya. Siya silingan. Napod siya ana. Is po diri ako ang area. Okay, open natin dyan. Kabi diri daghan kay nagnombo sa bakidjol na. Sayo sa buntag gaganag lang. From there to there. Para ma-feeling mo si feeling mo lupad na sila. Sila sweet dito naglinya. Hello. Oh, Superman. Doko din ka diya dong. Ulit to dapat doko siya. Pag na doko na dayon. On orient. Oh, doko oh. Jam, bali na po ng helmet. Sakto na. Oh, bali. Ay, sorry. Dira sila mag-zip to ngayon. Ato bang Jam, face here! Jam, face here! Nang luspad lagi ka? La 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 la! Oh,
Nag-zipline na sila. Tama-tama. Pero tsaka ulan nun na. Ikan kik tao, Dribay. Tanaw sa ugot. Ako may nahadlok. Sweet, mas bugat ka ni Jam niya, Sweet. Doon sa Kati Jam, ng luspad. Nalipong ka? Nahadlok siya? Kumang na sila sakay. Nya, manakay na sila. Wala pa ganun, kabuhiin na. Kabuhiin na, ter. Lain mo na yung kakabuhiin, kimigis ng ilong. Lain niya siya kabuhiin, kibaw na yung ilong. Naong sa goal, be. Ter, ayaw gunitin ng PC, ter. May audience impact, may audience impact. Napo? Saan na sila? Ay, alis na yun. Ay, magsabay na mo. Ato bang director? Ah, higahe. Higahe. Oh, sige. 5, 6, 7, 8. Ani, atade. Wala kay surreal sa istorya. Hulog siya. Hello. Gipaabot mo ng gipaabot mo ng zipline no pa man kaabot mo na mag ara na yun no. Ay dili wala sakyanan. Saka kay ano? Ay pastilan ka dugay makasaka oy. Late ata sa tong flight. Nung sa naman, abi na ako gyano na ka. Lagi mo. Di ba ano daw mo ana daw. Ah, baliktad. Baliktad. Dali na, padulong na ta dito. Balik namin sa Pine Orange Grove. Ay, Saddle Ridge. Sideline si Sagpanilig. Trabaho ko hotel ya. Oo. Trabaho ko hotel ya. Hawag kini siyang limpyo. Oh? Oh. Ibutan ni skala. Alala. Taw. Oh. Nindot lagi. Okay guys, we're on our way back home. Ha? Ay, dahilayan marka. Ay, dahilayan. Ay, okay sini pala tayo, father. Ter, bagay si mong outfit, ter. Color. Dong, di ka malipong di along. Nagay, kuhan, subuhan. already. Malipong masik. Mana? Inom na niyo yung buramin? Ha, paspas ki mga on, kaya wala may mig ka ng sakay bus. Hadlok mabiyaan. Mag-ice cream kasi bisag giubo halago bira. Ah? Man diri lang kuan kinakusgang ganahan ako. Si Papa basa. Ay nagbangga siya. Kita sunset. Sunset.